Hello. Hello te na hman hnga. Okay, great. Tuzan Bible cawnnak ni hnih kan ngeih hnu ah zan thumnak Pathian thangṭhatnak zong Bawipa nih caan a kan on piak i Pathian biakinn a rak phan i Bawipa aw theih duhmi Bawipa muhmai hmuh duhmi nan dihlak cung upatnak kan pek hna ka lawm. Bawipa thluachuahnak kan pe cio hna seh. A zan khatnak ah cun tutan hi Thiang Thlarau nih sersiamnak le thlennak kha tutan ah hin kan i ceihmi si bantukin caan khatnak ahcun Thiang Thlarau nih hin kan lungthin kan lungput a thlen ning kong kha kan chim i zahan zan ahcun Thiang Thlarau nih hin kan sining bak khi a thlen i ti hrai kan timi ti thawl kan timi cu a chung ummi ruangah a si bantukin kannih cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau kan chung um ruangah khan Pathian fa kan si i thi a thiam lomi Pathian fa kan sinak le kan thawtnak, kan quality, kan man ngeihnak vialte kha a thlen dihnak kong kha zahan zan ah kan chim. Tuzan han a donghnak ah Thiang Thlarau nih kan duhnak, kan duhmi a thlen timi hi chim ka duh. Thiang Thlarau nih kan hei duhmi, kan hei i nuamhnak, kan hei panhmi, kan hei kawlmi thil khi the Holy Spirit transform our motivation, our direction. Hei panh kan duhmi thil, mah cun kan nunnak kan duhmi thil khi Thiang Thlarau nih a thlen ti tu zan cu kan chim lai i zan dang cu cawnnak bantuk kan ruah caah suimilam pakhat lengmang ka chim. Tuzan cu ka han kan promise hna, suimilam a cheu fai deuh hrawng hrang ahcun ngol khawh ka zuam lai ti kha sim ka duh i a tawi lai nain tuzan cu nanmah ingsa he kan ṭinter hna lai. Nan ṭin hnu nan chungkhar cio kha meeting nan va tuah lai, thla nan cam lai i nanmah tuah ding tu kha tam deuh ka chiah lai ti kha tuzan an sawm kan duhmi hna a si. Bible cathiang rel ka duhmi pakhatnak ah Lamkaltu dal khat caang si in caang riatnak tiang. Lamkaltu dal khatnak caang sinak in caang riatnak tiang. Jesuh nih cun a thawh hna i, ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai, a ti. Nin zong tlawmpal te kan rel cang. Lamkaltu dal li cang 13 nak ka te kha ka vun pet ta ṭhan lai. Lamkaltu dal li cang 13 nak. Biaceihtu hna nih Peter le Johan cu an ral ṭhat ning kha an hmuh i fimthiamnak zeihmanh a ngei lomi mi sawhsawh an si ko ti kha an hngalh tikah an khuaruah a har. Khi tikah annih cu Jesuh hawikom an si ti kha an hun hngalh. Pathian bia ralṭha ngai in fimthiamnak ngei lomi hna nih an chimmi an hmuh hna tikah an khuaruahhar i khi tikah Jesuh hawikom an rak si ti kha an hun hngalh. Phundang kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih thlarau nih umpi hmanmi hna an si ti kha an hun hngalh. Caang 19 caang 20 ka vun peh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih khan an leh hna i Pathian mithmuh ah nanmah bia ngaih cu maw a ṭha deuh, Pathian bia ngaih dah a ṭha deuh ti cu nanmah nih ruat ko u. An timi hna pawl hi Pathian a thei lomi Rom ralkap pawl, Rom uktu pawl kha an si lo. Harnak a petu hna Judah mi lila kha an si. Cucaah cun Pathian hmai ah nanmah bia mithmuh nanmah bia ngaih maw a ṭha deuh, Pathian bia ngaih dah a ṭha deuh ti nanmah nih ruat ko u. Zeiti si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho bil lai lo, an ti hna. Annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Bible ca tampi rel kei cu ka ziak ka ti ca ka rel rih ko lai mu. Filipi dal khat caang 20 in caang 20 le caang khat tiang kan theih tawnmi si ko lai, ka rel ṭhan lai. Filipi cakuat dal khat caang 20 in caang 20 le caang khat tiang. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i hi ka pum hrimhrim hin Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi ka cah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Ka duhnak ngan bik le bik pakhatnak si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti a si i cucu a zungzal in cun atu caan thengte zongah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i hi ka pum hrimhrim hin Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi ka ca dah a si? Kei ka ca cu nunnak cu Khrih a si ko, a ti. Dal thum caang hra khan kan vun pet ta ṭhan lai. Dal thum caang hra ka rel mi a cung a tang ka rel piak law ka duh ngai hnga. Nan va ṭin tikah khan rel awk kha sau tuk lai ca ka ti si. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a thawh ṭhan ṭhawnnak hmuh ve le temhinnak a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang. Ka duhmi cu a ti he va si seh law tiong khi seh lo, ka duh bakmi cu amah Khrih hngalh le a thawh ṭhan ṭhawnnak hmuh ve le amah temhinnak a inmi in ve le amah thih bantuk i thih ve lawng kha a si cang, a ti. Johan thawngṭha dal li caang 20 le caang riatnak, Samaria minu le kan Bawipa Jesuh Khrih bia an i ruahnak kong a si. Johan thawngṭha dal li caang 20 le caang riat. Cun minu nih cun a ti um kha a kaltak i khuachung ah khan a va kal i khuachung mi cu, thil ka rak tuahmi poah ka chim kho dihmi pa hi ra zoh hmanh u, amah hi Messiah cu a si kho hnga maw, tiah a ti hna. A ti um kha a kaltak timi te hi zeidah a si ti kan vun zoh te tuah lai. Rom cakuat dal khatnak caang 13 in caang 15 tiang ka rel ṭhan lai. Rom cakuat dal khatnak caang 13 in caang 15 tiang. Paul nih Rom cakuat a ṭial duhnak a chan pakhat a simi a si. Ka u le ka nau hna, hihi rak ka hngalhpiak u ti kaan duh hna. Nanmah tlawn hi voi tampi kaa tim tawn, sihmanhsehlaw zei nih dik a ka donh zungzal. Jentail mi a dang hna lak i lungthlengmi ka umter hna bantukin nanmah lak zong i lungthlengmi umter ve cu ka duh hringhranmi a si. Nanmah lak i lungthlengmi, Jesuh Khrih a zummi, Jesuh Khrih a panhmi, Jesuh Khrih bawi ah sermi siter cu ka duh hringhranmi a si. Miphun vialte sinah hin leiba ka ngei. A fimmi si hna seh, a hrutmi si hna seh, cathiammi si hna seh, cathiam lomi si hna seh, an dihlak cungah leiba ka ngei. Cucaah cun nannih Rom khua i ummi sin zongah thawngṭha chim ka duhnak cu a si. Hika zawn ah leiba tiah timi Greek holh i ophiletos timi, ophiletes timi Greek biafang hi minu mipa pakhat second in leiba kan hei cawi hna kan ngeihmi bantuk khi a si lo. Third party debts tiah kan ti lai i tahchunhnak ah ka u Thlasung pa nih hin kha a bawipa siama etna kha tangka thong hra va ka pek piak te tiah a ka pek hnga, tangka kut chungah chiah. Mah kha ka kut chung ummi kha keimah ta si lo, ho ta? Ku Sung Sung pa nih siama etna pek ding a chiahmi kha si. Mah cucu ka pek lo i keimah bak i ka bank i ka rawn ka lak sia si cang. Fir ṭhalo taktak si cang. Mah cu bantuk leiba phun cu si. Paul nih hin Rom khuami hi zeihmanh a cawi hna lo. Pathian nih khan Rom khua le min vialte sinah khan pe hna timi vawleicung singun chawva vialte nak a sunglawi bikmi thawngṭha bia kha a kut chungah a chiah. Pe hna tiah fial cah pek kha rian a si. A pek hna lo ahcun Pathian hmaika misual a si. Cu bantuk cu ka si ee a timi kha si. Paul lawng ma ti lai? Paul ca Jesuh a thi, na ca a thi ve. Jesuh Khrih phun kip sinah thawngtha chim a kan fial. Paul zong a chim, Paul zong nih a chim, nang le kei ta kan chim ve lai maw? Zeidah kan tuah ve lai ti kha tuzan i hmunkhat te thazaang lai tiu si ti ka duhmi cu a si. 1890 kum sarih kum ah hin atu kan pawngte Chicago ah khin Mel Trotter timi pa um i a pa nih sianginn a kaiter. Sianginn kai duh lo, cathiam a hau lo a ti. Rangtum aa cawk i rangtum in chawlet kan ti lama cu le cun motorka atu bantuk rak um rih lo tikah mi a thlah hna, ca a pe ti bantuk an um. Tlawmpal ah hawi ṭhalo aa ngeih, zu a ding, zu tama aa cang. Nifate tuahmi cu zudin nuamh lawng te kha a si. Misual taktak ah a tuah. Rangtum ṭha ngai pakhat, mipa pakhat nih a zawrh i man fawi tein ma cu rangtum a vun ngaih cun a tangka hmuhmi kha a ṭha ngaingai i asinain zu tama a si ko nain a nupi nih a duh ai. A nupi he cun an i um. Asinain zu tama a si tikah an i um si ten lungretheihnak lawngte a chuak. Fa an ngei. An nu lawng nih aa pom zungzal, a fate a tlaih zungzal. An cu zingka a chuak, zudin ah a vak. Rian ka ṭuan a ti, a herh ahcun zarh khat a rau. A fa kum hnih le thlakhat a si tiang cuticun khua a sa. A nunning amah nih aa zoh zong aa fih tuk. An nu nih hin bochan ding ka ngei lo, Bawipa, nangmah kan bochan, kan pa thleng ko te khukbil voi tampi thla a cam. Aa thleng hlei lo. Zingkhat cu atu ka chimmi 1890 kum si kum ah hin zingkhat cu nihra zudinnak a vah hnu ah inn ah a rak ṭin. Inn a ṭin i a hmuhmi cu a fa ruak a nupi nih aa pommi kha a si. A fa kum hnih te kha a thi i a um lo karah a nupi nih a khuk tein aa pom i a ṭah cuahmah lio kha va phan. A nunnak a mui, zui zudin si, si si fah si, fa pakhat te thih tak si, ruakvuinak hmanh a ngei lomi dirhmun an si. Asinain a nu nih khan lungsau tein a chawnh i a ruak kuang cung te hin a kong an ṭial ning ahcun an nu nih hin a kut te a tlaihter i kha Pathian hmaika bia i kam, zu ka ding te lo tiah i ti a ti. A fa ruak kuang cu a tlaih i bia aa kam i thla a cam. A ṭin i suimilam pahnih um ahcun umtu awk thiam ti lo. Zu duhnak nih khan a taka a luh hnawh. A chuak ṭhan i zu a ding ṭhan. Pathian hmaika biakamnak vialte zong kha a let cang. Zei he nun hi ka cah san a tlai. Voi tampi keimah le keimah zong kaa that cang ko lai, nun hi san tlai lo ka ti, ka rak ṭihmi tu cu ṭih awk si ti ṭung lo. Ka fa zong nih ka thih tak cang. A donghnak si cang seh a ti i Lake Michigan, atu Chicago kam i Lake Michigan ah khin ka va kal lai i khuasih lio a si, khuasik lio a si i horhati ah ka va i paih lai i ka tla lai i thi cang ning tiah kal ti si. Keden aa den i kal i lamṭim ah zu a duh i a keden cu aa phoih ṭhan i a keden cu zu dawr ah cun a va zuar i mah cu cun zu a ding. Keden zong cu ngei ti lo, khi tluk i Indiana hrawng Chicago hrawng khorhat lak a harmi mu a ke cun kal. A ke fah kha celh ti lo i inn pakhat ah lut. Mah cu inn pakhat a luhnak cu Pacific Garden Mission timi zung a rak si. Thawngṭha chimmi inn a rak si. Pathian kawh ning khuahar. Ra ra, zeidah na tuah, zeidah na tuah, zeidah kan in bawmh khawh an ti. Lumsa tuk an rak don. Jesuh muihmai an keng. A khuahar. A nunnak kha phundang pi khin um. Zei bia dah nan chim ma cucu? Keimah cu zu tama ka si. Inn in chuak lengmang mi lam kam ah vakmi ka si. Ka fa zong a thi, ka fa ruak cungah kan nu Kan nu nih bia a ka kamter i bia ka kam i a rauh hlan ah zu ka ding ṭhan. Nun huam ti loin atu lek mi chikan ah kaa that cang lai tiah timi ka si. Jesuh nih an dawt an ti, thawngṭha bia cuka hmun ah cun an chimh. Khuaruahhar a simi cu a thinlung chungah Pathian nih cu tluk misual pa cu Thiang Thlarau rianṭuannak ti ko si lo, crusade zong camping zong si lo. A nunning aa thleng. An i lawm tuk a si ahcun hi tluk hin maw ka nunnak hi a sung a sunlawi hi tluk ka nunnak a sunglawi mi ka thlarau hi maw hi lah ka kalter hnik ko a tlaumi Bawipa na ka kawl i hi Pacific Garden Mission hmangin na ka hmuh ṭhan ca ka lawm ka nunnak cu nangmah ca ka hman lai a upa nih a ṭinpi Innchiate Chicago a hlan piak hna tangkang cu ngei hna hlah ko anmah hlan khawh zong cu si lo i hmasa bik ah ka ṭhu i inn hlanmi chiate ahcun cabuai pakhat ka chiah i biakṭheng Bawipa he tonnak ka ser i Bible ca ka chiah colh i thla ka cam i Bible ka rel ti. Mathai thawngṭha biakam than ka rel lai ka ti Mathai thawngṭha khi ka vun kau i min lawng te si ka lungmit ti. Zeicahtiah Matthai thawngṭha dal khatnak cu ani nih cu skin hei ti bantuk lawng te khi si kaw. Asinain Pathian nih ka thinlung ah khan pemhnak a vun ka pek i Bawipa cai nun ka duhnak khi cu a lian ngan tuk ti. Keimah bantuk minung zeizat dah Chicago khua an um. Keimah bantuk nun chan ngei lo minung pei zat dah Michigan ah an um, Detroit an um, khoika dangdang an um. Keimah bantuk hin nun man an theih ṭung lo. Keimah bantuk hin Jesuh Khrih thawngṭha, Jesuh Khrih khamhnak an theih ṭung lo. Zeitindah ka bawmh hna lai ti khua ka khang ti. Rianṭuan kaa thawk i nikhat ah sorry thlakhat ah dollar fangli ka hmu ti. A luan cia kum zakhat leng si ve cang ko mu. Dollar fangkhat hi kan inn man ah kan pek a ti. Chawlehnak le dangdang ah hin khe kan ti lai khe atu bantuk cun motorka gas le vei rak um lo i tlanglawng le dangdang chawlehnak ah hin pia 40 le pia nga kan hman ti. A tangmi te kha si khawh chung in midang nun hrawmh kan i tim i Chicago ka chungan ka vak i keimah bantuk rak um mi hodah um hnga ti ka kawl i anmah pawl bawmh ding cu ka kawl colh ati. Mah ahcun amah ṭial ding ahcun dollar 1000 le zira thong leiba kan ngei ti. Thlakhat i dollar fangli a hmumi nih dollar 1000 le ziat leiba ngeih cu hei tuak ve law ti. Atu tangka cun million a ngei ti a ti khawh dawh si cu. Asinain ka zumhmi Bawipa cu zumh awk a tlak ti ka zumh caah a rian ṭuan kaa tim ko a ti. A lung a thlengtu hna Pacific Garden Mission pawl nih cun a kong an theih tikah hika hin kanmah sel rian a ṭuan lai an ti cu ka hmun ahcun rian an ṭuanter. Khoika dah an kalter kan ti si ahcun atu i Michigan ah khin Michigan ah an kalter i cu Michigan ah khin rian an ṭuanter i cuka cun tlawmpal um hnu ah ah amah ten a kir i keimah ten rian ka ṭuan ko lai fekfuan deuh in keimah ten khi hrambunh kaa tim lai a ti i City Rescue Mission timi kha a derh. City Rescue Mission timi cu khuachung ah a vak a vaimi hna thawngṭha bia thei lomi hna sinah thawngṭha ka chim lai a ti. City Rescue Mission cu an tuah cun rian a ṭuan i khuaruahhar in Pathian nih a hman i an ṭial ning a si ahcun a nun chung bak ah hin rescue center 60 an phut America ram ah hin khua 40 ah rescue center bak an mu amah pakhat ministry ah cu bak cu an tuah i nunnak pek in cu bantuk ahcun rian an ṭuan. A thih tikah ah hi mission hi cu a min a tlau sual lai an ti. Amah duhnak ahcun ka min hi lang bak hlah seh, min dang tlak si lo, Pathian ca ṭuan ko si tiah a ti i asinain Mel Trotter Rescue Mission ti an ti i MTM ti zong an auh i mah cun hin ni tiang American ah a dir. Atu ah vawleicung hmun zakip ah thawngṭha chimnak mission ah siseh, a vak a vaimi hna, a sifakmi hna, thawngṭha thei hna sinah thawngṭha an chim. A chimmi bia pakhat te cu a si kan ti si ahcun people don't become homeless when they run of money. A taktak ahcun tangka an ngeih lo ruangah mi cheukhat hna hi homeless an i ser khi a si lo ee, an sifah ruangah a si lo a ti. They become homeless when they run out of relationship. Pehtlaihnak ṭha an rak ngeih lo caah a si. Unau ṭha an rak ngeih lo caah a si. Hawikom ṭha an rak ngeih lo caah a si. Bawmtu an herh tuk, hawikom an herh tuk, ṭanpitu an herh tuk ti ka fiang. A ti cu caah cun an vision an chimmi cu through the power of Christ, walking to bring an end to homelessness one life at a time. Kan nun chung bak ah hin homeless timi hi Bawi Jesuh Khrih ṭhawnnak thawngin kan donghter lai ti bakin mission an i chiah i vawleicung hmun zakip ah rian an ṭuan. Cu tluk i Lake Michigan ah horhati ah a va i paih ko dingmi pa kha Pathian American ram le minung tam tuk nunnak a thong in minung tampi nunnak khamhtu ah a ser ti kha a si taktakmi tuanbia nihin tiang an rianṭuannak TMT um rihmi kan hmuh khawhmi nihin tiang rianṭuannak a si. Bawi Jesuh Khrih nih minung nunnak hi a thlen tikah a sawsawh in a thleng lo. Thiang Thlarau nih minung nunnak a ṭhawnnak a pek tikah mah ca nung sawsawh ding ah hin a thleng lo. Mah ca ei sawsawh ding ah a thleng lo. Tangka tampi i khon ding ah hin Thiang Thlarau nih ṭhawnnak kan pe lo. Zeicahdah kan pek? A tette ṭha si ding ah kan pek. Bible ca tu pe kan rel ko kha. Nannih nih zeitik ah dah pa pennak rat lai e ti te hna ani le caan te hna nan hngalh khawh lo kha hal len hlah hau lo ti ko hna kha aw. Bible ca theih tuk zong hi a hau lem lo dakaw. A kaimi hmenh hin kan thei lo. Ka theih lo hi ka thei chin lengmang tu hi ka ning a zak ka chim zong ah hin a si lo mi hna ka chim sual ti ka phang chin lengmang. A cawng ve lo mi hna cun theih len hau lo nunpi tu kha biapi deuh. Kan tuah dingmi thil a tam tuk. Kan tuah lo cah khin si. Cucu a si Bawi Jesuh Khrih tette si ding kha si. Cucu an i fiang bak tikah cun Thiang Thlarau an cung a tlun tikah cun Peter te hna Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah dawkaw Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmuh rih lo tikah khan nga va cheh bak ko cu. Peter hi ni cun kan uar ngai nain ka uar theng lo cu ngai ngai cun uar awk sai sai lo tuk amah sining te cun Thiang Thlarau ṭhawnnak khi a co ve cah khin si ko. A biachim le holh rel le Jesuh ka thei lo a hei ti mi ralchia si lo mei. Sian Thiang Thlarau ṭhawnnak a cung a tlun tikah cun a ral a ṭhat ning kha tunai Bible ca kan relmi khan kan hmuh. An duhmi kha aa thleng. An pawcawmnak hnga ding caah mi an hire mi hna tangka zeidah kan hmuh lai tinak vialte kha an kaltak hna i thawngṭha an chim. Nupi le fale ngei cu Paul cu nupi le fale ngei lo fawi deuh cu. Nupi le fale kaltak bak in Jesuh thawngṭha chim. Johan he kut ka hram ah mizengpa an damter. Jesuh Khrih kong an chim tikah Judah upa hna an thinphang cang. Chim hlah u, chim hlah u, kan in ti hna nan duh lo si kho lai lo hi. U le nau hna, nanmah Pathian zummi nan si ko ta ruat ko u. Pathian mithmuh ah hin nanmah bia ngaih maw ṭha deuh, khi cunglei Pathian bia ngaih dah ṭha deuh ti ṭha tein ruat ko u. Kannih nih kan hmuh komi le kan theih komi a kan fialmi cu zeitindah chim loin kan um khawh lai an ti. Hi fimnak ngei lomi hna zeiruang dah mah tluk an ralṭhat hnga ti an khuaruahhar. A si hnu ahcun Jesuh hawi an si kha an i fiang a ti kha aw. Cucin thawngṭha cu an chim i an duhnak ngan bik an thlacamnak cu Bawipa Jesuh min kan chimmi thawng minung tampi nih Jesuh an zumh khawhnak hnga ding cah tiah an nunnak hmuitinh an i tinhmi ngan bik cu Jesuh tette ṭha si a si, Jesuh thawngṭha chim a si. Thiang Thlarau nih cu bantuk minung hna si ahcun Thiang Thlarau in a khahter hna a ti ko khah. Mah duhnak sawhsawh a kawl ti lomi, mah minthannak sawhsawh a kawl ti lomi, Jesuh minthannak a kawlmi hna hi an duhnak le thlarau duhnak kha aa tong dawkaw thlarau cun an khah cang cu. Thlarau khah kan timi kha kan vun fiantermi cu Pathian duhmi duh, Pathian fialmi cung i i lawmh, thil ṭha cung i duh khawhnak i lawmh kha thlarau in khah a si kan ti cang kha. Thlarau mi si cu midang ca le Pathian ca nung dingin nung ding caah Jesuh Khrih lawh chin lengmang nak chung i i sersiamnak a si ti kan chim kha. Mah ti cun kar an hlan tikah cun van le vawlei khupthal an leh. Tuchun ah hin tuzan zan caan ah hin a bikin zeidah na duh bik ti hal kan duh. Zeidah na dawt bik ti hal kan duh. Na duhmi nih na nunnak kha mawngh ko lai. Na duhmi kha na va si te ko lai. Na duhmi kha na tuah lengmang lai cu na tuah lengmang mi cu na va si te ko lai. You will become what you eat an ti Mirang nih. Na ei lengmang mi kha na va si te ko lai ti si. Bob John Paul II nih a rak chimmi bia pakhat te cu Tell me what you love and I'll tell you who you are. Zeidah na duh bik, zeidah na dawt bik, zeidah na na tlaihchan bik ti ka chim law, zei bantuk minung dah na si ti kha kaan chimh khawh ko lai a ti. A. Atu na duh bikmi te hi rak ka chim law zei bantuk minung dah na si ti kan chimh khawh ko lai. Thlarau in a khatmi minung hna nih cun thlarau nih a duhmi kha a duh ve kan ti kha. Cu thlarau duhmi cu an nunnak uk hna kan ti kha. Kan si ve maw si ve lo. Duhnak hi zeizong vialte a hrampi a si. Mahatma Gandhi nih a chimmi cu ṭhawnnak kan timi hi strength doesn't come from physical capacity. Ṭhawnnak kan ti lengmang mi minu mi pa pakhat hi a leng le a ṭhawnnak pi khi a si lo ee a ti. It's come from an indomitable will. Hnawh khawh lomi, hrawh khawh lomi duhnak chung khan ṭhawnnak a ra ti. Na duhnak chungah khan ṭhawnnak um tinak kha a si. William Shakespeare nih a rak chim vemi cu minung kan pum hi e a ti. Dum pakhat bantuk a si ti. Minung kan pum kan nunnak dum pakhat bantuk a si i cu lio ah cun na duhnak timi wills are gardeners. Kan duhnak timi cu pangpar vialte a zohkhenhtu gardener a si e a ti. Gardener timi cu dum cawngtu, dum thlotu, dum zohkhenhtu. Na nun lamthluan a zohkhenhtu, na nun lamthluan a damtertu, theipar a ngeihtertu hi dum pakhat bantuk hi na nun va tahchunh law na duhnak hi a si. Na duhnak a ngan a dam lo ahcun, na duhnak a ṭhat lo si ahcun na pum a dam kho lai lo. Naa lawm kho lai lo. Theipar ṭha na ngei kho lo ti kha a chim duhmi cu a si. The will of man is his happiness. You can train your willpower like a muscle tiah Johann Skrilla timi pa nih a chim ṭhan. Minung kan i lawmhnak cu kan duhnak ah hin a si ti. Na duhnak a hmaan ahcun naa lawm lai. Na duhnak a hmaan lo ahcun na lungre thei lai ti khi si ko. Kaa ruah tikhan a hmaan tuk. A hmaanmi duhnak ka ngei cu i lam ka kal ahcun a har zong ah khin kaa lawm ṭhan lengmang ko. Duhnak hmaan lo kan kal ahcun a nuam nain kan lungre thei lengmang ko. Silomei cucu fiang tein kan hmuh ciomi a si. Cun na duhnak kha nangmah nih na train a hau ve ti. A duhnak ṭha sawh ti khin si loin nangmah nih duhnak ṭha ngeihnak ding caah na muscle bantukin na train hau ti si. Atu nitlak lei ram ah hin cun kan ram hi ṭha tuk kan nau le tampi an balah ṭha ṭha kan hmuh hna hi aw. Ka zoh nan ka khuahar hi tluk balah ṭhat hi ka ti. Kei hi tuah ve an ka ti nan ka ṭih sual lai ka ti ka tuah ve ahcun atu hmanh an ka tawng tuk cang si kaw kha bantuk ka tuah chinchin an nan ka hmuh bak nan tli dih lai ti hna. Chim duhmi cu muscle cu kan train deuhdeuh sil a ṭhang deuhdeuh aa dawh deuhdeuh. Cu bantuk kan duhnak zong hi train a hau. Training pek a hau, exercise tuahter a hau, a ṭhami thil ah khan kalter lengmang a hau. A tuah deuhdeuh lai, a ṭhawng deuhdeuh lai, aa dawh deuhdeuh lai ti kha a chim duhmi cu a si. I am indeed a king because I know how to rule myself. Pietro Aretino timi pa nih a chimmi bia pakhat ka duh ngaimi cu keimah hi siangpahrang taktak cu ka si a ti because I know how to rule myself. Keimah le keimah kha zeitindah kaa uk lai ti ka theih kaa uk khawh tikah hin siangpahrang le ka siangpahrang ṭha bik cu keimah ka si ti. Vawleicung siangpahrang ṭhaṭha hi ram min uk kho hna nain anmah le anmah uk kho lo ti. Keimah siangpahrang ṭha deuh ka si. Keimah le keimah ka uk kho, ka duhnak ka uk kho tiah a ti. Cucu zeidah si ka chim duhmi cu duhnak a biapitnak kong kha ka chim duhmi si. Adam Smith nih research an tuah i a donghnak ah an chuahpimi cu willpower is more important than IQ a ti. IQ kan ti lengmang mi intelligent quotient kan ti lengmang mi thluak ṭhat ani cu a smart tuk tiah kan ti lengmang mi nak khin duhnak power he a biapi deuh ti hi fiang tein tu vawlei cung minung hna nih an hmuh ti. Mi smart ngaingai a thluak ṭha ngaingai mi khi mi an i chuah lem lo a ti. Mi aa chuahmi hna Pathian zong hman khawhmi hna khi will power duhnak ṭhawng a ngei i duhnak ṭha a ngei i cu chungah kalmi pawl khi vawlei cungah teitu an si ti hi a fiang ti kha research an tuah lengmang hnu ah an hmuh khawhmi a si. Duhnak taktak where the willingness is great, the difficulties cannot be great. Duhnak ngan taktak na ngeih ahcun a harmi thil kha an ngan kho ti lo a ti. A har lo ti cu si ve lo mu. Na duh taktak ahcun a har na timi kha fawi ko tinak a si. Cucaah cun Nikholo timi pa nih a chimmi cu nothing is easy to the unwilling. Na duh lo tu ahcun zeihmanh hi nothing is easy a fawimi um lo ti. Tuzan i ka chimmi zong hi na duh lo ahcun a har tuk lai. Na duh ahcun a har na timi a hme te lai. Na kal lai, naa lawm fawn lai. Cucu tuzan ah hin challenge kan duhmi hna cu a si. Bible ca kan vun relmi kha vun zoh ta ṭhan usih law Paul nih a chimmi Filipi chung te kha vun zoh ta hmanh usih law Filipi dal khat cang kulnak ah ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu voi hnih bak a nolh. Ka duhnak ngan bik eager expectation ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi tiah timi hi Rom cakuat dal riat cang hlei kuangnak i ngang ngan ngai in Jesuh Khrih ratnak kan hngak a timi duhnak phun he khin aa lomi Khrih biafang a si. Duh taktaknak nunnak nih a hngah bak i hngahnak a hlam bak a hlam i ka duhnak ngan bik cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti a si. Cucu ka atu thengten ka nun zongah ka thih zongah a zungzal in ralṭhatnak in khah i hi ka pum hrimhrim hin Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi kei ka cah zeidah a si? Kei ka cah cun nunnak hi Khrih si ko. Tawinak an chim ko ning ka hrilhfiah ti lai lo. Kei ka cah nunnak zeidah a si? Jesuh ca santlaih Jesuh lawmhter kha ka nunnak a si ko. Mah cu ka duh bikmi a si ti. Hi ka pum hrimhrim zong nih hin ka nun zong ka thih zong ah hin ralṭhatnak bak in khah i Khrih kha upatnak pek kha a si. Mi tampi nih Khrih ṭhatnak an hmuh khawhnak ding, Khrih khamhnak an hmuh khawhnak ding ca kha a si. Mirang holh cun to magnify Christ. Khrih nganter kha a si. Khrih pungci chehter kha a si. Khrih ṭamh lengmang i Khrih dawhter kha a si. Keimah pum hi Jesuh Khrih ṭamhnak hi siseh law, makeup bantuk hi siseh law, Jesuh Khrih khi vai ṭamh lengmang seh law ka nunnak hi cucu ka duhnak ngan bik cu a si ti. Nang tah zeidah na duh bik ve? Na duhmi hi tuzan in thimter ning law, Paul i a duhmi hi pakulnak te la aa tel hnga maw? Jesuh Khrih ca nun hi kan duh taktak maw? Kan uar men lai nain kan duh lo men lai. Laimi thil uar cu kan ṭhawng ngai nain kan duh taktak lo. Duh tim le uar timi hi khan tam tuk, meng tam tuk aa thlau. Mirang holh uar hin thiam selaw vawlei cung Laimi kan thiam bik lai tiah ka ruah. Nan Mirang ca a thiammi kan tlawmte, an tlawmte. Zeicaah? A duh taktakmi an tlawmte caah a si. Jesuh Khrih zong Laimi nih a uar in kan uar. A zulh in zulh. Amah cai nun, amah dawhter, amah lawh cu kan i tim lo. Mah cucu a poimi si. Cu bak cu Paul nih cun aa timhmi a si. Cu bantuk i aa tummi hna caah cun zeizong vialte Jesuh Khrih ca kha si ko. An i dawh zongah Jesuh ca, tangka an ngeih zongah Jesuh ca. Zeitindah Jesuh ca san ka tlaih lai ti kha chunzan an ruat. Ka bank ah tangka dah kai ti nak nakin Jesuh ca zeidah ka tuah ve cang ti kha an ruat. An khuasak an tin tuk a ṭhen deuhdeuh tikah ziah cheuhra cheukhat lawng ka rak pekmi kha zat ṭung lo. Ka sifah lio hmanh cheuhra cheukhat ka pek khawh si ahcun Laitlang i zeiphai hmanh ka pek khawh si Nabual hmanh ka pek khawh si ahcun America ram i Kawlram tam rah nak la kha tam deuh ngaih tiah ziah cheuhra cheukhat lawng ka pek lai. Zeidah ka tuah rih lai? Keimah ca lawng ka nunnak cun ziah Kawlram missionary pakhat keimah nih ka rianṭuan ka thlah khawh ṭung. Ziah keimah ca lawng nun hi a sung tuk lo maw ti kha an ruat ko lai tinak a si. John Paton timi pa hi kum zabu pahlei kuanak ah minthang ngai ngaimi missionary pakhat a si. A kalnak hmun cu atu Ireland kam i ummi New Hebrides timi miphun chungah khin a si i anmah hi Europe an rak si ko nain luyai mi sa i a hmangmi an si. A hlan ah missionary pahnih an kal i an phanzan bak ah an tlaih hna i an thah hna i an san ei hna. John Paton cu cuka hmun ahcun ka kal lai tiah Pathian sin thla a cam. A dawtu a Khrihfa upa le a chungkhar pawl nih khan an va kal i an va sik. John Paton Jesuh thawngṭha mi nih an theih khawhnak kha ding ca kal na duh cu kan i lawm tuk ko. Asinain na chim manh ṭung lai lo. Na hlan i a kalmi hna zong an phan zan ah an tlaih hna i an thah hna, an san ei hna. Jesuh thawngṭha chim tak lo an in tlaih lai, na sa in ei lai. Mah ruah cun man kal lai, na hrut maw an ti. A lehmi hna cu ziah nan khuahar. An ka thah hlan tel Jesuh nih an dawt. Nan ka thah hna run ruat te ti tel cu ka chim manh ko lai. An ka thah lai i an ka ei lai i Jesuh ruangah an ka thah lai, an ka ei lai i an khimnak a si lai. Nannih zong ni nikhat ahcun nan thi ve te lai i tholung nih nin ei ve te ko hna lai. Jesuh ruang i minung hawi nih khimnak ei maw ṭha deuh? Tholung nih vawlei tang i ei dah? Jesuh nih thawhṭhannak nih a kan thawhter tikah cun nannih zong nan tho ve lai, ka zong ka tho ve ko lai cu ta. Cuka hmun bak ah cun thawngṭha chim ah kal. A duhnak Pathian nih a theihpiak. An i thleng dih an tikulh ningin. Tette a khanmi cu ka phanh lio ah ka hmuhmi hna hi ti Jesuh thawngṭha an rak cohlan hlan ahcun an kut hi a thur tuk i cu an kut hmanh ahcun mi sa an einak le an tlaihnak le fih a nungmi thisen i a khatmi kut a si ee a ti. Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si ti an vun cohlan tikah cun mah cu thisen i midang sa an ṭam tawnnak le an ei tawnnak kut le hmur le ka cu Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si tiah Bawipa thi le sa tlaihnak le Bawipa thi le sa hmannak an vun hman ka zoh tikah hin cun vancung khua ka kai tik zongah khin cunak cun kaa lawm kho hlei lai lo. A mak kho tuk. Cu bantuk hna nun cu u le nau hna kan nunnak ah hin ruah ve a hau. Tuchun ah hin bia hal ve tuah zeidah na duh bik? Materialism timi America ram ah kan rat tikah vawleicung singun chawva biapi a hleikhun America ram cu tangka ngeih investment tampi ngeihnak ram a si. Singun chawva tampi kan kawl ko, a ṭha ko. Kei zong hi CCU ah business administration kan tuah hnu hin business hi ka thei ngaingai i ka Khrihfabu nih hin ka sual lonak kong te khin ka phuak hna selaw tlun ti lo khin American sipuai tuah ning law millionaire ka si bak lai te ka ruah. Asinain Pathian rian hi chuahtak lo American tamrah na ṭuan lai ti zong kaa thim hlei fawn lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih a ka khinhmi rian le Bawipa nih siter a ka duhmi kha kaa fian cang caah a si. Tangka maw kan duh bik, zeidah kan duh bik? Kan duh bikmi nih khan kan nunnak a hruai ko lai. Tuzan ah na duhnak thleng ve tuah. Jesuh ca nun, na nunchan Jesuh Khrih si. Na panhmi, na duh bikmi, na tlaihchan bikmi kha Jesuh si. Tuzan han i thim ve tuah ti he sawm kan duh ko hna. A nolh ṭhan Paul nih zei ti? Ka duhmi cu tiah dal thum cang hra khan a ti hoi. Ka duhmi a ti ṭhiamṭhiam, duhmi kong cu chim ṭhan. Amah Khrih hngalh a ti. Paul nih Jesuh Khrih a hngal maw? A hngalh tuk hen ta. Caan saupi pe a chim cang ko cu a kong. Mah ka zawn ah hngalh a timi hi intellectual knowledge thluak i hngalh sawsawh khi si lo, Jesuh Khrih hngalh dih cang. Adam nih a nupi Evi a hngalh i fa a pawi ti bantuk hngalhnak phun khi si. Jesuh Khrih he pumkhat sinak, sining i hrawmnak hngalhnak phun kha a chim duhmi a si cang. Thlarau in kha kan ti lengmang mi Jesuh lawmhnak ah aa lawm ve mi, Jesuh ngaihnak ah ngaihchiat a ngaihchia ve mi, Jesuh Khrih identify aa tuah khomi hngalhnak phun kha Paul nih a duh cangmi cu a si. A nolh ṭhan, a thawh ṭhan ṭhawnnak hmuh ve le a thawh ṭhan ṭhawnnak hmuh ve timi hi Jesuh Khrih bantuk ni nikhat ah ka va tho te lai ti khi a lo a si lo. A tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih a ngeihmi ṭhawnnak, thilti khawhnak nizan zong tlawmpal kan chim cang. Jesuh Khrih thihnak a thawhtertu ṭhawnnak kan nih zong pek kan simi kha fulin hmuh i a ti. Cu hnu ah cun zei ti khatiang khan a dong lo. A innak, a tep innak in ve. Sharing his suffering. Mah hi cu kei ka caah cun a har deuh ngai cang. Pahnih tiang hrawng hi cu ṭha pah ko. Jesuh Khrih inn bantukin inn ve. Vailam tahnak i an tahmi bantuk zong a herh ahcun inn ve. Cucu va um rih seh, vawlei cung a nun chung zong mah duhnak vialte, mah sunparnak vialte, mah upatnak vialte hlawt dih i Pathian duhnak a sian mi vialte khamnak a si ahcun tiah ti i mi nih lu cung i ke lamh ding zong ah si ko seh ti i taklawng an vailam tahnak thihnak tiang aa thim khomi nunnak Jesuh Khrih bantuk teminnak kha in ve ti. A donghnak zei ti? Amah thih bantukin thih ve lawng hi si cang. Cucu Paul nih ka duhnak ngan bik a si. Jesuh Khrih thih bantukin thih hi duh ve sehlaw Paul nih hin vailamtahnak ka tah u ti zong ti men ko hnga. A chim duh ngaimi cu zet a si. Korin kuat pahnihnak dal nga cang 14 cang 15 ah mi vialte caah mipa pakhat a thi. A thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Mi vialte caah thihnak chan cu minung nih hin a nun chungah amah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak ingmi a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ding caah a si. Jesuh Khrih thih chan bantukin thih ve ti khi selaw dawh. Jesuh Khrih thihnak cu mi vialte nih an nun chung anmah ca lawng nung ti loin an ca i thi a tho ṭhanmi pa ca nun ding ca khan a si ee. Cucu Paul nih aa thimmi cu a si. A duh tuk ka duh bikmi a si ee ti kha a chimmi a si. A tawite kan vun rel takmi kha Samaria minu le kan Bawipa Jesuh Khrih an i tonnak khan nan dihlak te nan theih lai i tampi a kong kha um. Bia di ruah tu le tu voi 13 hrawng bia ni let Bawi Jesuh Samaria minu kha a donghnak ah Samaria minu nih hi pa hi Messiah a si ti a zumh tikah cun a ti um kha va kaltak i khua chungah khan Messiah ka hmuh hi tiah thawngṭha va chim. Mi cheukhat nih cun kha Samaria minu kha the first missionary a si an ti. Jesuh Khrih Messiah a sinak a chim hmasa bik tu the first Messiah, missionary cu Samaria minu kha a si an ti. Zeidah a tium a kaltak timi cu singha an ti. Scholar pawl nih an thei cio ve lo. An hei puh cio mi khi si. Raymond Brown nih a puhmi cu nunnak tinung Nunnak Bawi Jesuh Khrih aa ngaih cang caah hmuh cang caah khan taksa ti um cu ka herh ti lo ti a kaltak a si kho a ti. Cun khatlei kap in cu mipa a hmuhmi kha mi vialte chimh kha aa ngaih tuk caah a ti um a kaltak zong a si kho a ti. Kaltak bakin aa ngaih Jesuh caah rian a va ṭuan ti kha a donghnak i ka hei chim duh ngai ngaimi cu a si. Robert Jeffrey timi pa nih hin Jesuh Khrih thawngṭha a chimnak chung i a hmuh tawnmi te ca a ṭial tawnmi te ka vun chim ta ṭhan hmenh lai. Amah hi Canada ram i Toronto Toronto Group owner timi pa i a fapa a si. A pa cu mirum taktak business minung a si. Ka fapa nih ka rian ka chang te selaw business hi amah hi CEO si te seh ti kha a duh bik cemmi cu a si. Asinain a fapa cu Bawi Jesuh Khrih he America rak tlawng A.B. Simpson timi pa thawng ka chimnak in a nunnak sullam aa fiang. A duhmi aa thleng fawinak ka chim ahcun. Hlan ahcun a pa bantuk mirum fa si tikah mirum si ding, mi vialte upatnak si ding a duh ko asinain Jesuh Khrih thawngṭha a theih tikah Jesuh cai nun kha a duh cang. Zeidang duhnak kha ngei ti lo. Ka pa thawngṭha ka chim lai. Tuluk ram ah khin thawngṭha ka chim lai. Tuluk holh in thawng ka chim khawhnak ding Tuluk holh ka cawng lai ti. A pa a thinhun khawh ding hi cu khuaruahhar. Nangmah nawl in zei ruang dah cu bantuk khua cu na khan? Ka nunnak ka vision zong ka fapa ca kan chiah piak bal lomi ngah lo. Keimah rian na ka chang lai ti no ka pa ka duhnak rak ka hngalh piak ko na ka fial len zong si kho lai lo ti. Tuluk holh cu a cawng i a pa nih a timi hna cu Standard Oil Company khi Hong Kong ah company phuat ding an si cu ahcun CEO a herh ding si. Cu ahcun company an company manager pawl kha va chim hna ka fapa hi Tuluk holh a thiammi si keimah fapa si tangka tampi ka ṭhehnak keimah ta bantuk a simi company si amah hi CEO nan lak lai nan lem lai lahkhah tampi nan lem lai nang hi Tuluk holh na thiam cang kan company nan ṭuan si ahcun tlamtling to nan lem lai ti an va lem kan sin te ṭuan ko an ti a duh lo kan lahkhah lungtling rua lo ti an ruah zaangfahnak tein kan ṭuan piak ko a let khat kan in pek lai an ti an lem ṭhan duh lo na duh zat chim law kan in pek lai an ti lio ah a chimmi cu zei a si kan ti siah cun your salary is big but your job is too small nan lahkhah cu a ṭha tuk ko nain nan rian hi ka cah hme tuk company CEO rian cu hme lo cu ho dah hme an ti lai. Mah pawcawmnak ca, mah nun ding ding nak ding ca sawsawh i ka ṭuan dingmi rian hi cu kei ka ca cun lah kha i zat hmuh si hmanh ah a hme tuk a ti i al hna i rian a ṭuan. A kong an chimnak ah cun a pa nih hin kal na ngaihchih te na tlung te lai. Na kal lei kong tangka fangkhat hmanh kan pe kho lo. Na mission rianṭuannak kong kan bawm kho lo. Sinain na ngaihchih i na rak tlun tikah cun na duhmi business class vanlawng kha rak i cit law lunglawm tein inn ah kan don lai ti. A kir bel lo voi khat hmanh. Tuluk ram, Thailand ram, Hong Kong, Indonesia tiang khin rian a va ṭuan, missionary rian a va kal i Bible Society hna a tuah i mi tampi hna Bible an rel amah thawng Jesuh dawtnak an cohlan i vawlei cungah minthang taktak missionary ṭha pakhat a si. Dawtmi le pau le nau hna, tuchun ah hin zeicah cu chim ka duh. Missionary ah kan kal dih lai ti khi ka chim duhmi si lo. Jesuh caah kan nung lai ti kan sawmmi hna si. Na duhnak i thleng ve ti kan sawmmi hna si. Nangmah ca lawng ah chaw khong hlah ti kan sawmmi hna si. Jesuh ca bank account phuan ve, saving tuah ve ti khi kan sawmmi hna si. Na ngaihchih lai lo, na ngaihchih lai lo. Na duh ahcun na tuah khawh fawn lai. Tuzan va thawk. Saving ah na tangka va ṭhial. Zarhkhat ah 50 bak an paycheck na hmuh fate zarhkhat 50 te rian ṭuanmi ni cheu. Pahnih rian ṭuanmi cu zarhkhat ah 100 si, thlakhat ah 400 si. Kum khat ah 5000 dengmang chuak lai. A har in a ruah si ahcun na duh lo bia si lai. Kan tuah khawh, kanmah zong kan tuah khawh. Zian an tuah khawh ve lai lo, nan mah nak kan tam tuk, kan sifak, inn zong kan ngei lo kan nih cu. Mah ca nun suah pam tuk lo maw? America ram te hna kan phak i mizo hawi hngar i um peng. Holh le thiam sai lo. Rian hme te tuan. Mah chin chap i Pathian theh lo sung tuk lo maw? Jesuh ca nung usalaw mifim milian hna nak an dok kan ca nun man kan ngeih deuh lai cu. Santlaih i tim tuah, Jesuh ca nun i tim tuah ti tuan han sawm kan duhmi hna a si. Paul nih kei cu miphun kip sin leiba ka ngei timi ka chim cang bantuk Jesuh nih thawngṭha bia kha leiba a timi cu vawleicung tangka dah sunglawi thawngṭha bia kha mi sinah va pe law tiah a ti caah a pek lo i amah a chiah suah ahcun Pathian pekmi leiba mi a pe lo tu mifir ka si lai ti khi dok a si cu. Paul lawng maw kan si cio? Kan ṭuan ning tu kha a kal taktak a ṭuanmi um lai. Hika hmun i kan rian ṭuannak i thawngṭha chimmi kan um lai. Asian kan ṭuanmi rian cu aa khat dih. William Carey hi India ram a kal lai ah bia a cahmi hna cu hitin a ti: India ah suikhor a um nain vawlei laifang can khi a thuk a ti. India ram ah suikhor um ko ti ka theih e ti. Kan cawh lai kan ti ahhin cun vawlei khi a tanglei khi vun sawh sawh pem dihlak khin maw meng tampi khi khil a laifang tluk phak bak khin a thuk a ti. Ahodah cu sui la ding cun a pil hnawh ngam lai? A thuk tuk cu aw sui cu um ti cu hngalh ko na a thuk tuk cu. A chimmi cu keimah nih ka luh hnawh a hau. Nain hri cun nan ka tlaih ve a hau. Suikhor a comi an luh tikah a cunglei in hri an tlaih tawn hna i suikhor kha an vung co ma cun hri khan an lak ṭhan tawn hna. Cu ahcun suikhor cu keimah nih ka va cawh lai i a hri a ka tlaitu cu nan si ve hau. Kan ṭuanmi cu sui va lak a si. Kei kha ka va kal lai, ka va cawh lai, ka luh hnawh lai, nan nih a hri te nan rak ka tlaih lai tiah a rak ti hna. Thatho tein India ram ah rian an ṭuan. Sui a timi cu thlarau lak thlarau kan si. India ram ah thlarau tampi um te a va kal hnawh tik hi ni Serampore College te hna William Carey rian ṭuannak vialte mah cun aa thawkmi si. A Khrihfabu nih an fianmi cu aw William Carey nih cun sui khor a va co bak hi, thlarau nunnak a va kawl bak hi ti kha an theih. A pawcawmnak rian a ruat lo, ningzah a ruat lo, keden te kha ṭhi ko e, keden ṭhi pa khen ti, keden ṭhi lawng ka si lo e, keden zong khi ka va khawm pah dakaw. Toidor takan rian a ṭuan. Cutein Jesuh thawngṭha a chimh hna. Holh tampi in India Bible leh khawhnak kha ding lam on. Nihin ahcun William Carey cu zeitik hmanh a philh awk a ṭha ti lomi Pathian sal ṭha a si. England nih a Khrihfabu he amah he sui a khor comi an si. Kannih zong kan tuah khawh ve ti zan ah tuzan chim ka duhmi a si. Dr. Wilbur Chapman nih bia pakhat a chimmi cu Biakam Thar chungah hin ee a ti. Zawtnak a tongmi hna, a ing a tuarmi hna minung 40 hrawng Jesuh Khrih nih a damtermi hna an um a ti. Ka rel kherkher ve lo ma cu Biakam Thar ka cawng ko nain cu minung 40 chungah cun minung 34 hi An hawile nih midang nih Jesuh sinah an phanhpimi hna an si i direct in Jesuh nih va ton hna i damtermi hna cu minung pali lawnglawng, sorry, minung paruk lawnglawng an si. Minung 34 cu an hawile nih Jesuh sinah an ratpi hna. Cu nih a langhtermi cu Jesuh sinah midang phanhpi ding hi nangmah le keimah rian zong a si ti a chim duhmi si. Jesuh nih direct in tonnak nak hin nangmah le keimah rian a kan pek deuh ti kha a chimmi si. Cu rian cu a sunglawi tukmi a si. Cu nak rian sunglawi deuh um lo. Cu nak i duh deuh ding um lo, kan hmuh cia lo caah a si. Unau hna, vawlei kan nunnak tiang hin Khrihfam cu kan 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 tuanbia dong lo hi. Ka chim tawn, ka uar tuk e. Ngakchia nu pahnih te lente ni celh bia ni ruah. An nu le an pa nih tangka an ṭhetmi hna kha zeidah kan ngeih tiah an i hal. Valau si kan rel lai an tian inn tete an va kal i tangka cu an rel. Pakhat nu nih rel i a pia tete ka vun rel i, oh, dollar fanga ka ngei a ti. A hawinu te nih vun rel ve a zoh ko. Dollar fanga a si nain fanghra ka ngei a ti. A hawinu te na lih na rel lio ka hmuh ko, fanga si ve ko, kan i tluk ko. Silo, hika keimah kut ah fanga um. Ka pa kut ah fanga um. Ka pa nih a ka pek ciami, ka fa nangmah caah tiah ka pek ciami ka pa sinah khin um. Ka pa sin ummi fanga, keimah sin ummi fanga fanghra ka ngei. Nina vawlei ah hin kan bank ah aa tluk cio cio ko zong ah hin dollar thonghra cio cio a ngeimi zong nih hin Jesuh Khrih sin a chuah khongmi cu dollar 20,000 a ngeimi kan si ti philh hlah usih. Vawleicung nunnak pi lawng hi kan mitthlam ah sui hlah usih. Vawleicung khuasak tintuknak lawng hi ruat hlah usih. Zeidah Bawipa ca kan ṭuan ve lai, Bawipa ca san kan tlaih ve lai ti tuak tuah u. Hi tluk ZBC a nganmi Khrihfabu nih zeitluk in dah Pathian rian ngan kan ṭuan khawh lai? Atu i New Light Ministry te hna nan tuahmi kan i lawm tuk, appreciate tuk a si. Thawng chinchin in tuah u. Midang nun sersiamnak kha ding ca rian ṭha rian sunglawi hi biapi tuk. Tangkan tah lengmang hlah u. Minung pakhat pahnih te thlarau tangkan cawk khawh lomi a si. Mah lawng a za lo, nan i tel a hau mi hi. Khrihfabu nih kan cheuhra cheukhat kan ṭuan timi cu nan ṭuan lo cu Pathian nih a ṭuan bia si. Kei cu ka ti tawn. Khrihfabu phaisa rian ṭuan cu kan ṭuan si lo, Pathian ṭuanmi si ka ti. Kha leng te khan cheuhra cheukhat leng bakin kan thazaang cio kan chuah i rian ah kan luh ding a si. Mission thlahnak hnga ding caah zeidah na tuah khawh ve? Na duh lo ahcun na tuah hlei lai lo. A har na ti ko lai. Na duh ahcun a fawi tuk. Na nunnak hi Pathian dum bantuk a si. Na duhnak hi ti toihnak sila dum cawngtu ti a toihtu a zohkhenhtu bantuk a si. Na duhnak kha ningcang te tu zah na thlen khawh na hman khawh si ahcun Bawipa caah aa dawhmi nun theipar a ngeimi na si lai. Na duhnak thurhnawm kha na kalpi lengmang. Zeihmanh nunnak ca santlai lomi thil kha kan kalpi lengmang cun mi vanchia taktak kan si lai. Cucaah cun tuzaan rami vialte Thiang Thlarau nih zultu hmasa hna, zumtu hna pawl te hna a thlenmi hna an duhnak te khi dawh a thlen hmasa ko hna cu. An fimnak si lo, an thiamnak si lo, an duhnak te kha Thiang Thlarau nih thlen hna i ngamhnak thinlung an ngei i ralṭhatnak an ngei i kan tuah lai an ti i duhnak in an khat i Thiang Thlarau nih a fial hna bantukin tette ṭha an si tikah cun hinah nangmah le keimah an tette ṭha kan si. Khrihfa si sawh za lo dakaw, ṭhut sawh za lo dakaw, biakinn rat sawh za lo dakaw, Bawipa ca duhmi te biachahnak tuah hau. Tuzan nu le va zong va tuah tuah u, zeitindah kar nan hlan lai? Ai ai an chim cio si ve ko cu tiah ti hlah u, kan tuah bak ve ka cu ka tuah lo mi ka chim lo ka ti kha. Ka tuahmi cu nan tuah khawh ve ko, nan duh le duh lo lawng a si. Nan lawm bak lai. Nan bank account hi double a si lai. Ngakchia nu pahnih te dollar fangal fanghra ngai bantuk kan i dang lai. Nangmah nawl siseh. Bawipa nih kan dihlak chuahnak kan pek piak seh.